Pamiarsa, nyabran warsa umat Hindu ring Bali ngamargiang Rahina Siwaratri ring sajeroning kaanggén galah mulat sarira, tur maning ngaturang pangrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi antuk prabawan Sang Hyang Siwa. Rahina Siwaratri kamargiang nemoning sasih kapitu. Siwaratri pinaka rainan umat Hindu sané kamargiang nyabran warsa nemoning sasih kapitu, pinaka galah mulat sarira, sapisanan ngaturang pangrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi antuk prabawan Sang Hyang Siwa. Ring rahina Siwaratri puniki majanten madaging tetuek khusus majeng umat Hindu, kapracaya Sang Hyang Siwa kantun mayoga semadi, punika mawinan umat ngaturang sembah pangubaktian miwah ngamargiang parikrama panyucian angga saha ngulengang manah majeng Sang Hyang Siwa. Asapunika taler umat Hindu katahnyané ngamargiang peleburan dosa malarapan tapa brata, sakadi muna brata, upawasa miwah majagra. Pamekas ring Denpasar, kapanggih ring pura karauhin umat Hindu antuk ngaturang bakti Siwaratri, silih tunggilnyané ring Pura Swagina, Taman Sari Dangin Puri, kapanggih kakosikin olih umat Hindu, utamannyané para yowanané. Banyak, kebanyakan juga murid-murid dari yang sekolah yang berada di sini. Di samping itu juga ada pemedek-pemedek yang lain juga ikut Siwaratri. Kaptiang ring sajeroning wénten pamargi brata sané kamargiang nemonin rahina Siwaratri puniki, pinaka cihna rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Sang Hyang Siwa, mangdané polih wara nugraha tur sida ngamargiang swadarma umat Hindu madasar kapatutan. Bunga Widrayani, Bali TV.